lat. Nie, to musi być. No. 100 lat, 100 lat. Zaśpiewaj dla tatusia. Niech żyje, żyje nam 100 lat, 100 lat. Niech żyje, żyje nam. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tomuś. Happy birthday to you. No, a teraz sama tak spróbuj. Aha. Co, kochani? To mama. Tak? Pokaż. Pokaż, kochana. Co tam jest? Kuku. Kuku. A kuku. A kuku. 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 To pewno Orionek też śpiewa 100 lat. Głodny. Tak? To on tak śpiewa? Tak, właśnie, tak jakoś. Orionku, Co poczekaj Orionek chwileczkę. robi? Jeszcze minutka. Jeszcze 3 sekundy. Kuku! Ej. Chodź, kochanie, chodź. Chodź do nas, bo na tych śliskich świetach. Chodź, kochana. Chodź do nas. Orion. Idzie Maja, idzie. Idzie, chodź. Orion. Chodź, kuku. Chodź. Wolno. No, to mój no znowu do ciebie telefon, czy do kogo? To mój, to mój. No, kiedy odbierzesz? Tak? Tak, Orionek się czegoś domaga podobno. Głodny. A cich! Na zdrowie. Bo pójdziesz tam do siebie. Majusiu, przyjdziesz do nas troszeczkę? Chodź do nas. Chodź na całość. Sama. Troszeczkę, na całość, nie? Sama. Siu. Zum, zum. Zum. Chodź. A koko. Ale ci wszystkie 3 zęby widać. A ty ciociu już widziałaś, że dwójka się wybiła na dole? Nie widziałam. No. Widziałam. Pokażesz? Koko! Koko. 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 Chodź, kuku, do nas. Chodź, chodź. Orion. Zazdrosny, no dobry piesek, no nie wolno szczekać. Nie wolno szczekać. O, co? No nosek. Nosek ci chce. Po Już prostu połóż się, zazdrosny. połóż się, połóż, połóż. Głodny bardzo. No to Już, ja już idę mu dać. już dostaniesz. Dobry piesek, dobry. Ale chodź na swoje łóżeczko, chodź na łóżeczko.
Chodź, Auć. chodź Maja. Chodź, Majusiu. Chodź. No dobry piesek, dobry. Pan jest? Gdzie? Panie. Hop siup, hop siup, hop siup. Asio? Gdzie jest? Nie ma. Nie ma. Acio. Acio. Oj, Acio. Okej.